Kedamtang chiklo ejon aphrang malom Manipur along dorapet Meitei pen Kuki atum angbong Scheduled Tribe aphuthak kachetonte ajok charvo dutlo. Laso ajok pini arni anta thang alam kangsamji anatthu kevangve ajok monsam thirun-edet asonsi thekpon longlo. Kacharvo kangsamsedet ajok Manipur an kedamji gari motor anta cheleng vangvedetlo. Laso ajok Khatkhati Lahorijan havar lapen NH 39 atovar anta gari motor krimsim sam asonsi thekpon long. Se Karbi Anglong Live kelang aphan kardom pajirlo. Non neli kedo ke dak Khatkhati havar, Karbi Anglong lapen Nagaland labangso ahoi lo, angkang lo. Neli nanglitum aphan kepaklang ponji lapen kepachini ponji pu alam ke lahenlo, je kedamtang hithi rui thom ba rui phli ba chiklo ejon ne dolo, Manipur along khei khei angbong kacharvo pen ajok angton amat Manipur havar inghap cheklo. Inghap chek amat non abangke haladak abangke suluk sudak si dolang. Labangso pen ajok gari motor abangke kanghap pen ajok chelengledetlo. Lasi neli kipu kangtung alam abangke lahenlo, non nelitum ladak National Highway 39 labangso atovar pen damsi Dimapur lutpo, Dimapur pen damsi Imphal Manipur an dampo. Labangso atovar pensi hadak an pelepo. Lalote Manipur kedamji aphan ongdung agari hormu hortar haladak arnivang tame chelengdung asonsi aphrang theklong, tame non kangkir pen ajok. Non la hithi rui thom rui phli ba chiklo ejon ne dolo labangso angbong ke gari motor chelengledetsi krimsim sam asonsi thekpon longlo. Ladak Khatkhati havar non nelitum labangso footage along kepaklang pon ke lahenlo, je la-an a parking kethe tame dak Balaji parking pulo labangke. Dak komse kom jum nai nai tame hum pharo isi, hum pharo isi ra phokep, hum pharo hini labangson kejang a parking lo, sitame dak tame krimsim ason theklonglo. Tovar malom an sitame gari motor avepin anlo. Lapusonsi apor nangleroklo. Lasi isi khei pen khei kacharvo lote akesung ke alanglitum matha tahai je Manipur along alam Meitei pen Kuki atum angbongsi kacharvo puchot tahai bon. Sitame ladak akesung make kadokave masi sungdun planglo. Athe Khatkhati lapen Lahorijan ahavar along thedung thedung truck parking haihui anta gari motor kave ingthai dang asonsi thekpon long. Laso ajok ke-ongdung bepar beha keklem atum penta kaningri pon dotanglo. Athe ongdung ahormu abangke Assam pensi Manipur state an kepon. Laso pen ajok penang atum ke ladak pensi kerengdun pule pudet setame. Lasi khei hejan angbong dorapet pen kacharvo pulote kadokave angton pen amatsi khorapet titi. Lasi kanahok ke methang, lasi un pulo tangte un an pen ke lahai kacharvo ave pulote kedo kedam joike. Lasi lake jasemet kacharibom sorkar atum pensi kepangri pame nangji abangke arpu dolo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.